naising tongma. Sal tini kha kamani kiphilkha naising tongma. Sal tini kha kamani. Hambai, tini chini Bubagra Bir Bikramni 79th thwimani death anniversary, hingke chwng oro phailaijak chini Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni phaising. Bisi brum brum no khlai phaio, taklaibo phaikha. Karon Maharaja Bir Bikram Welfare Society naio chini Bubagrani mungno pura Tripura o pirnani bagwi agini siming chaitok phaimani, tabuk suk jora chaitogwino tongo, bwskango bo je society wngkho sak pari sak chaitoknai, hingke tini belai kha tongthogo o wngkoni bisingo bo, tamhnai kha dukhoni bisingo bo, karon chini kwtal TTAADC o je hapang khamani pore chini CM sir phaikha, tei ex CM, tei minister sir Biswaketu, hingke nini tei MDC, chini TWF ni president song phai thangjak, hingke amo bagwi belai kha tongthokha. Chini Bubagrano hamjakmani nukjago. Hingke Bubagra Bir Bikramni o simlang tinini simingya chwng obono chaitoklai tonglaimani bolong tinini simingya obo bisi brum brum no obo haikhe clean kha khai ma phaio, ekdom properly clean, je obono naithok khai tonnani aswk dini samani kunu phano khaya oroni MC rok. Hingke tabuk bwskang jora CM sir bai salaiwi obono nailaikha je bwskango birthday to kaham khe khainai plus mayor bai bo malai kok salainai hinwi, karon chwng rok samani to kuno aswk jora wngya, waisa to khlaikha je obono smart city ni under o kwlaio hinwi samung khaina hinwi samung bo chengkha, kintu kuni kwcharo teisa haino hai samung bondo khai rwjakha. Hoito ang uansugo oroni rang rino onyo digi divert khaikha hinwi, karon yang nar obo twini yang nar, twini ayang naro hwnkhe no pura tongthothok khai park khaiwi yang bai ayang lainani se bridge rok khlaiwi hino kwbangma tongthothok khai ri rwkha, sanja wngkha khe borok kwbangma aro berai lai, hwnkhe obono hai tamni maya tongnai ba, kintu obono khlaiya, hwnkhe oboni ortho ang uansukma hwnkhe kaisano je obono chini Tripura hao tongnai rokni bwskango tubui tisana muchungjakya. Phatar haktoro chwng nugo kwbangma nini chini Mahatma Gandhi thwi thanai hindi o Bharat hani bagwi kwrwi kwlangnai rokni bagwi je babe bongni cremation ground naithok khe tonojago, chini bo tonojakya. Chini Bubagra bo kintu bongni slai kom hwnwi ya, bongni slai tamhinai borok bai baksa chini Bubagra bo o hani bagra tongmani, o hani bagwi bo je khlai kwlangmani, obo no naithok khe tonnani nango hwnwi ang kha chungo, kintu tonojakya. To bwskang jorao haino hai naithai chwng bahai khe thansa khaiwi obono naithok khe park khai wngwi twlangman. Borok joto tuk khaiyasak chwng obono yakaya ma khainai obo, jeska phano ma khainai obo naithok khe wngkunani bagwi chwng abo MC o pressure khlainai. Hinkhe amsukno sana muchungo, bwskang jora birthday to phai tongo, birthday ni dino simingya bini thwimani salo phano oro phaiwi ekbar phai nai thangjabaidi. O bwskangni lamarok agi je poristiti tongmani, belai chaya tongmani, kintu chwng tini oro o nini media team hindi, nini oroni Agartala o luku tongnai jara hamjaknai Bubagrano phaiwi oro aswk khe chwng samung khlai laikha. Jar phole o tini o anytime phaidi, tobo o jaga Bubagra Bir Bikramni amsuk jora le berai thangwi mano, agi o phai manya. Hingkhe amoni bagwi jotono phaidi, je Bubagrano hamjaknai pal baksa khe bwskangni birthday no ekdom naithok khe khlai laiwi obono clean khlainai ekdom kaham khe tonnani bagwi chwng teisa chaitok lainai. Waisa chaitokma bai kuno dino success wngmaya, je wngya sak chwng chaitok lai thanglainai joto lukuni thani obono koimung. Hambai jotono.